Anak. Nah, In, kok diganti-ganti sih? Ganti-ganti mulu. Gua banting lama-lama nih. Orang nyari bola. Ah. Tuh. Lu mau apain lu mau banting? Ngadat dong lu. Beli mampu juga kagak lu. Banting lu. Udah, jangan ribut. Dandut, kenapa dandut. sih? Kagak Dandut. bola. Nya lagi nunggu sinetronnya yang bagus tuh. Ini kuis Ya, aja lah, apa sih? Nya. Ah. Im, kuis Im. Udah dandut, Iya, dandut. Baik, pada ribut. Dandut. Matiin aja. Apa kayaknya? Habis. Bang, sono. Assalamualaikum. Enak Romi. Iya. Ayo nonton TV, TV baru. Itu baru dibeli sama si Leha. Maksudnya Julia. Ayo nonton TV-nya baru tuh. Juli mana, Bu? Lagi latihan robana. Mana? Iya, ayo ayo silakan. Ini TV-nya baru, bagus. Oke. Silakan, silakan. Lihat tuh, TV-nya baru kan, gambarnya bekelir. Bagus ya. Iya, bagus ya. Norak bener ngomong. Ya norak banget sih ah. Iya. Lah, Aja. Norak. udah jadi tukar. Mendingan dulu bikin minum buat Naromi deh. Oh, now, now, now. Oh, so bahasa barat lu. Udah, kamu Mau bikin-bikin. minum apa Naromi ntar? Aduh, apa aja. Oh, iya. Repot-repot, Bu. Iya, sebentar saya bikinin dulu ya. Terima kasih. Nggak sekalian lain satu. Eh, Iya. teh manis, Po. Po, teh manis. Tuh, Bang Romi tuh. Kelihatan nggak? Bagus ya. Keren kan? Tuh, banyak pilihan tuh, tuh. Naim, udah diganti-ganti mulu. Apaan sih ah? Naim. Orang mau nunjukin Bang Romi ah. Ini pala lu pindahin, buluk. Pala pindahin. Gua nggak kelihatan yang tua nonton. Goblok. Pala pindahin. Orang tua kuno.